Medios de transporte aymara. Jumatakixa, jawniri medio de transporte juk'ampi? ¿Qué medio de transporte es mejor? Laqha y tarma, rápido y lento. Urukiri, moto, y ciclo, bicicleta. Irakata, irxatata, económico y muy caro. Laqhatu, bus, jilata jamachi, avión. Iktanjama, jani iktanjama, para dormir y sin dormir. Yampu, crucero, y laqha qhatiri, tractor. Jacha y jisk'a, grande y pequeño. Katati, tren, y ciclo, bicicleta. Jiwaki y jani jiwaki, peligroso y seguro. Jaki jatiri, globo, jilata jamachi, avión. Aqha medios de transporte, medios de transporte más usados. Lata jamachi, avión. Khiphiri, bus. Telefericona, teleférico. Y katati, tren. Jaya, jacha, uka, urunaka, aka, jisk'a anakana thanqhama. Busquemos lejos y cerca. Lakatuna, Saraxasa, Chukiwayu markaxa Santa Cruz markatxa jayankikiti, jakanchiwa. ¿La ciudad de La Paz está cerca o lejos de Santa Cruz? Está a 855.6 kilómetros, jawankiwa. 855.6 kilómetros de distancia. Lata jamachina Saraxasaxa, qhawqha urutwa atsa Santa Cruz markankaru purusi? ¿Cuántos días se tarda en llegar a Santa Cruz? Mä urutwa 15 qhathampi, 15 horas de día. Lakatunski, en bus. 13 uruta pusiri, 13 días de viaje. Lakatuna Oruro markaru Saraxasaxa, Cochabamba markaxa jayantiki jaka, jakanchika, jak ankiwa kimsawa urutwi awa purisi. Si vas a Oruro en bus, Cochabamba queda lejos, se viaja 3 días. Lakatuna Pando markaruxa Saraxasaxa, qhawqha urutwa ansa purisi? Jayankiwa kimsa uruna purisi. ¿Cuántos días en bus se tarda para ir a Pando? Es lejos, es a 3 días. Nayrïri jatankiñakampi aka jistu anakaru jayjsama. Respondemos las siguientes preguntas con la información anterior. Kuna markaxa Chukiyayu jawankiyanki? ¿Qué ciudad está cerca de La Paz? Oruro. Jawniri markaxa Chukiyayu markaxa jayanki? ¿Qué ciudad está más lejos de La Paz? Tarija. Trenana uruniru sarañataki kumsa lurañama? ¿Qué debemos hacer para ir de Pando a La Paz en tren? Kataki saramaña, tomar un tren. Gracias.